pom peb lub app pem na. Thov tiag tiag, thov tiag tiag, thov tas los thov thiab, thov ib tav su no na. Nej ib nyuag zam txoj kev ntawm koj los pem kom peb pom peb lub app pem ko na, peb thiaj paub tias tso qab loj qab no, thiaj tso zov li cas na. Paub qhia koj lub npe lawm paub? Paub yom. Xeem Hmoob na yom. Hnub nyoog muaj tsawg xyoo na? 20 xyoo. Puas tau nrhiav laib yawm yij os? Tau laib los? Mam nrhiav rau koj na. Tij laug mam nrhiav ib tug rau koj. Hnub no tuaj pes tsawg leej? Tsib leej, xya yim leej, nyob ze zog soj. Neb puas tuaj na? Cov phooj ywg kawm ntawv ua ke los? Tuaj pem no tau tsawg hnub no? Peb hnub. Laib tsawg leej? Laib, tsis laib tij laug mam nrhiav ib tug rau koj. Tus Facebook sau cas ne? Tus lej xov tooj ne? Peb cov thov nqaij noj, mas noj nqaij. Tsoom phooj ywg, saib tus noob no npau has nyob pob pem Noob Taaj na. Kawm ntawv xyoo dab tsi? Xyoo ob los? Kawm dab tsi os? Ua li has. Vas ntxi. Tsis hnov lus li. Tus ntxhais loj zoo nkauj zoo nyab kawg na. Txhob xub kawg tsoom phooj ywg. Puas laib mus tsev li cas li thiab? Puas laib pais tsev thiab? Tsis laib pais li. Saib na, tsoom phooj ywg na, ntxhais loj siab zoo nkauj kawg na. Saib seb nej leej twg nyiam no hu xov tooj rau nws. Zoo nkauj tshaj na. Ntxhais nkauj Hmoob Has na, tsoom phooj ywg na. Tus nej pom no yeej tus me nyuam tub na, leej twg tus tub li leej twg tus.